Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «والذي نفسي بيده», шен са карахь долчунца дуй ма бу ша, яъни Делаца дуй бу ша. «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا», шу ялсамани чу гӀур ма дац, аша кхоччуш иман диллалц. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», аша кхоччуш иман а дуьллур ма дац, шу вовшах деззалц. «أولا أدلكم على شيء», ша цхьа хӀума дийций шуьга? «إذا فعلتموه تحاببتم», и аша дича шу вовшах дезар долуш. ХӀун ду и? «أفشوا السلام بينكم», салам даржадойла аша шайна юкъахь. Вовшах салам даларо марзо чӀагӀйо бусалба нахана юкъахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь Ӏаш волуш, цхьамма чоьхьа а ваьлла, элира: «Ассаламу Ӏалайкум». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, итт элира. Кхин цхьаъ чоьхьа а ваьлла, цо а салам делира: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 20 элира. Кхин цхьаъ чоьхьа а ваьлла, цо а салам делира: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 30 элира. Асхьабаша хаьттира: «ХӀай АллахӀан элча, и хӀун дара?» аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Ял ю и», аьлла. Яъни салам дуьззина ахь мел ло а, ял алсам ю, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла саца а ца деш, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إن أولى الناس بالله من بدأهم بالسلام». Нахах Далла гергахь уггар гӀоле верг саламца волуш верг ву, яъни шен къамел саламца дӀадоладеш верг. Салам далар суннат ду, хьаэцар ваджиб ду. Салам жимачуьнга, воккхачуьнга дала дезаш ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луш хилла и, шен хӀусам чу ваьлча, чохь цхьа а вацахь, ша-шега салам ло аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم», аьлла.